Nws khaus tij. Nws sib faib ntsuj rau na thiab niam tij na, tseem ze lub teb yuav los so thiab ces los tau na. Qhov niam tij ntawm no. Thiab ces yuav los hu niam tij rau tsheej lub tsheb plig thiab no ces no tau tsis sawv daws tej no, kuj tsis paub hais lawm. tsis tau qab tau tuag, tsis tau nws lwm. No ces lawv ua xav xuas ne, ces lawv noj xav xuas ntawm no ne. Xav xuas. Rov qab los rau, tsis tshuav cov ntau nraum lauj kaub no. Tsis tshuav ib lauj kaub no, tshuav ntau. Ntau tas lauj kaub no. Tsis tshuav ntau tas siab no tiag. Ntau tas no kuv nqa rau yawg. No yog peb tsev npua, hleb txhom qaib koj mus tso hauv. Tseem los nrog peb kuam kuam npua na, koj mus tuav qaib, koj mus tuav qaib rau. Nrog peb kuam npua yom no. Ib txhia laib npua yog peb los kuam npua. Los hu plig tsheb lawm. Tsheb plig. Tsis ua no ua ntej rau lwm hnub nws npaj laib rau mam li muab tus loj los ua. Muaj chaw pais ub pais no lawv tsis muab ua plig ua ntej rau. Tus no ces toom ib siab iab, toom ib siab iab hu qab thiab cov no. Ho los li laus si nrog peb, peb nyiam pheej yig kawg. Ib yam tias me dav tias yog ib siab iab. Tus qab txawv siab iab no. No ces hu lub tsheb no plig twb khi hlua rau lub tsheb no tiav lawm. Sib vij koj. Tam no ces kuj noj mov lawm thiab, kuj twb tiam neeb tiam no, puas tau kuv lub xov tooj raug tag coj mus xauj ces twb muab ntsees tsis tau rau saib. Tam no ces twb noj mov tag, tam no ces lawv tham pem ua si xwb na. Lawv tham pem ua si tam no. Tam no ces lawv tseem tham pem ua si ke no. Lawv tham pem ua si no thiab. Noj mov tau plab xwb, cov poj niam ces tseem noj sab nraum no. Cov noj tsau kuj noj tsau, cov lawv zaum tham pem ua si no ntag no. Noj ntau ib hnub no ces kuj tiam thiab ces tsaus ntuj thiab ces mus kawm ntawv los zaub nyuj los pub nyuj thiab na, ces kuv rau tseg peb saib lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab na. Mam nyob zoo nej sawv daws.